السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، أوله ما يحاسب به عبد يوم القيامة من عمله الصلاة. وفي حديث الأخرى، بالعلم حياة الإسلام، وبالجهل موت الإسلام. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. Takzim wa ikraman terutama sekali kepada Abi Imam Besar Masjid dan kepada seluruh hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang telah berhadir pada uroe yang berbahagia nyoe. Izinkan waktu buat saya barang 20 menit untuk menyampaikan tausiah. Semoga bermanfaat khususnya buat saya sendiri sebagai bahan pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, dan umumnya buat hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang telah berhadir pada uroe yang berbahagia nyoe. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah, tema kita pada hari ini dua penyebab hilangnya nikmat dan kasih sayang Allah di atas permukaan bumi ini, wabil khusus di negeri kita, dan sangat-sangat khusus di kampung yang kita cintai. Maka pada saat yang berbahagia nyoe, geutanyoe hana peureulée peusalah ureuëng laén. Uroe nyoe mari kita bermuhasabah diri, dengan kata lain introspeksi. Satu yang kita tunjuk, satu jari yang kita tunjuk ke orang lain, empat itu sebagai bahan introspeksi kepada kita. Bencana yang sedang menimpa negeri dan bangsa kita pada hari ini bukan disebabkan oleh orang lain, tapi disebabkan karena kezaliman diri kita sendiri. Maka di dalam doa selalu kita baca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Jadi, nyang peuzalim droe, droe. Allah Maha Rahman dan Maha Rahim terhadap hamba-Nya. Jadi, uroe nyoe lé geutanyoe musibah bencana yang menimpa negeri kita pada hari ini, apakah itu musibah yang sebenarnya ataupun tidak sebenarnya, semuanya hanya Allah yang tahu. Yang pada intinya, uroe nyoe lé geutanyoe sedang taalami musibah yang sering tadeungoe COVID-19 ataupun corona. Nah, jadi bandum-bandum nyan lé geutanyoe merasa risih, teungku-teungku sekalian. Ke masjid, kemudian pada tempat majelis ilmu agama, kita dibatasi. Berkumpul kita di dalam memperingati yang sebentar lagi hari keputeraan kelahiran Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga dibatasi. Tak boleh kumpul-kumpul dan tak boleh ini dan tak boleh itu. Yang artinya apa? Sedang menimpa negeri kita dengan wabah virus mematikan. Jawabannya hanya mereka yang tahu, dan jawaban yang lebih tepat hanya Allah yang tahu terhadap hamba-Nya. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah, uroe nyoe lé geutanyoe ketika terjadi bahaya lam gampông, ketika terjadi musibah nasional nyang lagée nyoe, hana peureulée lé geutanyoe tapeusalahkan ureuëng laén. Jinoe jeuet lah tapeugah, meunyoe tameu-utang bak ureuëng lam donya nyoe, miseue bak keudée si A tameu-utang. Ketika tameu-utang bak keudée si A, meunyoe reuncana taneuk bayeue mantong pat tabayeue, teungku kan? Mantong pat. Teuma pakon han teubayar? Karena hana niet taneuk bayeue. Nyan sagai masalah. Berarti ada droe bak droe nyan. Pakon han teubayar uang yang kita utang? Karena kita tidak mau membayarnya. Ka. Tapi meunyoe na reuncana taneuk bayeue, mupat bayeue. Ka. Ketika lé geutanyoe tapeugah keu ureuëng lingka, keu tetangga, ataupun tapeugah keu ureuëng lam gampông, fitnah, adu domba, ataupun namimah, nyan kon dosa besar. Ka. Ketika lé geutanyoe taneuk lakée meu'ah, na pat ureuëng nyang talakée meu'ah, na pat. Cuman pakon han teumaafkan, han talakée meu'ah? Jawabannya karena keegoisan kita menganggap kita lebih benar daripada orang yang kita bicarakan. Padahal dalam konsep ataupun dalam definisi, soe brat salah ureuëng nyang keunong peugah ketimbang ureuëng nyang teungoh peugah. Jawabannya, leubeh awai salah ureuëng nyang peugah keu gob ketimbang ureuëng nyang teungoh ipeugah. Ureuëng nyang teungoh ipeugah nyan gohlom tangke salah, mungkin fitnah dan adu domba. Ureuëng nyang teungoh peugah keu gob ka jeulaih salah. Hai keu gob geupeugah ka jeulaih salah teungku. Ka, tawoe lom keunoe. Kemudian uroe nyoe lé geutanyoe tamutang meunyoe na reuncana taneuk bayeue, na pat tabayeue. Meunyoe tamupat, meunyoe na reuncana talakée ibrak, talakée meu'ah, na pat lakée meu'ah. Pakon han teutunai nyan bandum? Karena keegoisan kita masing-masing. Na pat. Tapi yang sangat kita sayangkan di donya hana pat lakée meu'ah jih teungku. Ureuëng nyang tapeugah hana toe ngon geutanyoe. Ureuëng nyang taupat hana toe ngon geutanyoe. Ureuëng nyang tateunak hana toe ngon geutanyoe. Tateunak pimpinan, tateunak si pulan, tateunak si pulin. Nyan harus talakée meu'ah teungku. Sikap kita orang mukmin apabila terjadi musibah dan bencana terhadap negeri dan bangsa kita, itu adalah merupakan ujian Allah kepada kita. Itu sikap orang mukmin, bukan mencaci. Watée terjadi musibah dan bencana terhadap nanggroe geutanyoe, apa yang harus kita sikapi orang mukmin? Allah teungoh geu-uji lôn. Allah teungoh geu-uji bangsa lôn. Allah teungoh geu-uji keuluwarga lôn. Meunyoe beungéh teuh beurati lé geutanyoe gohlom troh dalam lingkungan orang-orang yang beriman yang selalu mendapatkan kasih sayang dan ridha Allah Subhanahu wa Taala. Teungku contoh. Tateunak ureuëng Medan, tateunak ureuëng Jakarta, tateunak si pulan, tateunak si pulin, payah lakée meu'ah. Payah lakée meu'ah. Rakyat pemimpin dizalimi rakyat, payah lakée meu'ah teungku. Wajéb lakée meu'ah. Nyan adalah hablum minan nas. Ka, meunyoe hinoe na pat lakée meu'ah teungku, paki kheueh nyang namanya utang dan upat singoh uroe kiamat. Huköm lakée meu'ah bak gob nyang ka tapeugah wajéb. Péng nyang tamutang wajéb tabayeue. Uroe kiamat singoh, Allah dirikan Yaumil Mahsyar. Bék tapeugah idéh triliunan manusia, hinoe mantong i donya dalam kecamatan, dalam saboh kecamatan jipeugét pesta 17 Agustus. Meusapat keunan bandum-bandum ureuëng. Ketika meusapat ba aneuk, ba cuco, ba meulintée, ba tuan, ba bandum-bandum jak keunan bak uroe 17 Agustus. Lheueh aneuk teuh bak jaroe. Sampoe seupôt hana teumpat seutôt teungku, nyan ba ramé ureuëng. Paki kheueh singoh uroe kiamat, triliunan manusia Allah kumpulkan. Tujuan kita hanya tujuan yang sama, menuju surga Allah dan menuju neraka Allah Subhanahu wa Taala. Sebelum kita menaiki jembatan Siratal Mustaqim, wajib dulu selesaikan permasalahan kita dengan sesama. Naudzubillah, summa naudzubillah. Nyoe uroe nyoe peue tan tapeuteueng teungku. Tamupake, tapeugah keu gob, utang hana tabayeue, peue tan tapeuteueng. Singoh seutôt ureuëng nyang bermasalah dengan geutanyoe di Yaumil Mahsyar. Lé ureuëng nyang teuseutôt nyan pih teungoh masalah ngon gob. Lakée meu'ah, hana meuteumé pakoe teungku. Nafsi-nafsi di hari kiamat sana nanti. Ketika kita menzalimi anak-anak kita, hari di mana di yaumil akhirah akan kita pertanggungjawaban dan pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Bandum-bandum geutanyoe han leupah teungku. Tamong syeuruga nyoe teungku kon ngon ibadah teuga-teuga that teungku. Iblih uroe nyoe jiibadah, pernah jadi guru malaikat yang namanya Azazil. Pengetahuan iblis itu lebih tinggi. Ha? Azazil. Akhirnya dia dengan keegoisan dan kesombongan, Allah murkakan dan Allah campakkan ke dalam neraka Jahannam. Uroe nyoe tamong lam syeuruga teungku dengan silaturahmi, dengan saling memaafkan. Ureuëng tanyong bak lôn teungoh lôn seumeubeuet, "Teungku Mus, kiban cara jalan menuju syeuruga supaya geutanyoe beulumpang lam syeuruga?" Mudah teungku. Sayang keu ureuëng nyang geusayang lé Allah. Sayang keu hamba Allah. Allah geusayang keu geutanyoe banmandum. Peue pasai geutanyoe taceulakai, tafitnah hamba Tuhan? Allah geusayang keu geutanyoe. Apabila lé gata taneuk tamong lam syurga Allah, sayanglah kepada ureuëng nyang geusayang lé Allah, kepada hamba nyang geusayang lé Allah. Maka hana hak lé geutanyoe takhianati, hana hak lé geutanyoe taadu domba antara sesama. Yang disuruh pada kita, mari kita hubungkan tali silaturahmi yang baik. Yang intinya apa? Yang intinya kita datang dari syurga dengan secara berjamaah. Melalui kendaraan Nabi Allah Adam, yaitu sulbi Nabi Allah Adam, kemudian geupeutreun geutanyoe keunoe u donya, geupeuduek berbeda suku dan bangsa, tapi intinya kita datang dari surga dengan kasih sayang. Patéh bék teungku. Watée Nabi Allah Adam lam syurga, geuduek Nabi Allah Adam lam syurga, teubayang gobnyan, seandainya na ureuëng teumpat lôn curhat, lôn peugah-peugah haba, sang syurga nyoe meurasa leubeh sempurna, ya Rabbi. Hana geuharapkan nyang lahé nyan ureuëng inong. Nyang jeuet keu ngon Nabi Allah Adam hana geuharapkan ureuëng, tapi pendamping. Soe nyang geupeulahé teuseurah. Dan akhirnya di antara teungeut dan jaga Nabi Allah Adam dan geupeuduek Siti Hawa, hinan geupeujatoh rasa kasih sayang dan cinta. Dengan kasih sayang dan cinta Nabi Allah Adam geumudé lam syurga, datang nyang terlaknat. Ipeukaru, ipeukaru, ipeukaru ureuëng nyoe dua, dan akhirnya nyang dilarang oleh Allah geupeubuet lé Nabi Allah Adam. Ban geupeubuet lé Nabi Allah Adam nyang geularang, dan akhirnya Nabi Allah Adam dan Siti Hawa geupeutreun keunoe lam donya lé Allah Subhanahu wa Taala. Geupeutreun nyan ngon peue teungku? Dengan kasih sayang, tapi geupisahkan. Tapi mereka hidup dalam kasih sayang, walaupun jauh, tapi hati mereka selalu ingin memiliki. Walaupun jauh, tapi hati mereka selalu ingin bersama. Maka uroe nyoe lé geutanyoe tamong neuraka bék peugah salah Iblih nyoe. Salah droe teuh. Keupeue tadeungoe cit nyan Iblih. Pakon taleuek uap jih, hana uap, akai cit hana gét, teungku-teungku sekalian. Pakon gabuek ngon ureuëng laén, droe teuh hana tem batasi, hana tem saba gabuek ngon gob. I rumoh ka éh ka óh, geurdam geurdum, geureumpang geureumpung, di peurumoh pih beudôh dong bupake ngon lakoe. Lé lakoe pih beudôh dong bupake ngon peurumoh. Hana saling menahan diri dan hana saling tahu cacat diri. Hana saling introspeksi. Sabe-sabe dong salah peurumoh. Di peurumoh pih hana salah, hana salah jih, salah lakoe. Nyoe keunoe nyang terjadi permasalahan. Yang intinya, di antara kita berdamai dan berkasih sayang, di tengah-tengahnya ada iblis yang ingin merusakkan yang namanya kasih sayang kita antara sesama. Geucoklah Nabi Allah Adam lé Allah dan Siti Hawa geupeutreun keunoe lam donya. Teungku, watée geupeutreun Nabi Allah Adam keunoe lam donya, saboh geupeutreun u India, saboh geupeutreun hinoe di nanggroe Makkah. Nyan hinan Nabi Allah Adam geuseutôt ureuëng nyang geusayang. Dan kita bersama Nabi Allah Adam di dalam syurga dulu, ka tatreun keunoe u donya dalam sulbi Nabi Allah Adam. Ngon kasih sayang teungku, kon meulok. Maka tamong lam syurga ngon kasih sayang. Hana tamong syurga sidroe-droe. Nyang sidroe-droe keudeh lam neuraka tamong. Nyang bagi-bagi. Nyang meujroh-jroh lam syurga tamong. Ka. Jadi bak watée lheueh nyan, geuseutôt Nabi Allah Adam, akhirnya doa Nabi Allah Adam karena cinta kepada orang yang pernah bersama dia di dalam syurga, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan doa nyan geulakée, "Ya Allah, lôn ka lôn peuzalem droe." Akhirnya Nabi Allah Adam siuroe keu siuroe geupeurumpoklah dengan Siti Hawa yang diabadikan sebagai bukit yang dinamakan dengan Jabal Rahmah, Bukit Kasih Sayang. Di mana di Jabal Rahmah itu tempat pertemuan Nabi Allah Adam dan Siti Hawa, begitu kuat cinta dan kasih sayang mereka. Maka udeb geutanyoe teungku uroe nyoe hana peureulée tapeusalah ureuëng laén, tapi uroe nyoe perbaiki diri kita untuk mengawal dan menjaga agama dan bangsa buat masa akan datang. Perjuangan Nabi 23 thon untuk kita karena cinta, rahmatan lil alamin. Makna rahmatan lil alamin didefinisikan sebagai cinta dan kasih sayang Rasulullah terhadap kita. Walaupun kita tidak pernah berjumpa dengan Nabi, Nabi tetap bertanya, "Bagaimana tentang keadaan umatku yang di Ketapang Mameh suatu saat nanti?" Geujaweueb lé malaikat Jibril, "Mereka-mereka itu akan mendapat ampunan dari Allah dikarenakan dengan kasih sayangmu, wahai Muhammad." Nyan ban Nabi sayang keu geutanyoe dan dimaknakan sebagai rahmatan lil alamin. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah, kemudian, nyang toh-toh Teungku penyebab hilang nikmat dan kasih sayang Allah. Ka hana tateumé peugah bandua boh, saboh babeh. Tang uroe nyoe sikhan lagée teumé peugah. Jamaah, yang pertama yang mana? Yang pertama penyebab hilangnya nikmat dan kasih sayang Allah, para penduduk negeri ini selalu meninggalkan salat lima waktu. Nah, ini judul kan judul intelektual that orang. Yang pertama, hilang nikmat dan kasih sayang Allah di nanggroe Keudapang nyoe. Hilang nikmat dan kasih sayang Allah di nanggroe Aceh yang geutanyoe cintai, akibat para penduduk ini meninggalkan salat lima waktu. Padahal Allah nyatakan di dalam firman-Nya, "Aqimus shalah, innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Dirikan salat. Sesungguhnya salat itu bisa menegakkan keburukan dan kemungkaran. Tapi hana dampak. Pakon siuroe keu siuroe gadôh nikmat, teungku-teungku sekalian? Pakon siuroe geutanyoe sering adu domba antara sesama, teungku-teungku sekalian? Disebabkan para penduduk negeri ini meninggalkan salat lima waktu. Ada referensi enggak, Teungku? Nah, jinoe tabuka referensi saboh-saboh. Dalam riwayat, pada suatu masa Nabi Allah Musa, ketika beliau musafir kepada suatu tempat, adak surah keuneuk jak keudeh u Lhokseumawe. Bermusafir beliau dari Idi sampai trok u Lhokseumawe keudeh, ideh tempat yang akan geutuju. Ketika beliau musafir, pada pertengahan perjalanan beliau, dan beliau singgah sejenak di negeri tersebut, di qaryah ataupun di balad tersebut. Di dalam nanggroe nyan geungieng cukup indah. Air sungai jernih, kemudian para penduduk negeri itu hidup dalam keadaan kasih sayang dan sehat-sehat. Alheuh nyan boh kayée meuyum, boh kayée ranum-ranum, kemudian penghijauan dan bisa dikatakan bak surga dunia. Lagak that-that. Tapi Nabi Allah Musa berhenti sejenak karena melihat keindahan nanggroe tersebut. Tapi beliau hana geuhenti hinan geupiôh habéh-habéh dan ada rencana untuk musafir pada tempat tujuan beliau. Kemudian geubeurangkatlah Nabi Allah Musa. 6 bulan misi di sana, telah selesai perintah Allah, geuwoe bak jalan yang sama, tidak mengambil jalan yang lain. Karena rindu dengan negeri yang pernah dia tinggalkan dulu. Bak watée geutamong bak gerbang nanggroe nyang geutinggalkan 6 buleuen nyang ka u likot, ternyata tidak yang diinginkan dan ternyata hana nyang lagée keujadian nyang ka u likot. Peue keujadian uroe nyoe, Teungku? Ié krueng ka tho, penduduk negeri ini dalam keadaan lapar dan dalam keadaan mereka hidup bermusuh-musuhan dan adu domba antara sesama. Dan geungieng lom boh kayée hana yum lé. Boh kayée le, adak surah boh drien uroe nyoe meulai bak boh drien, teutapi yum yub bak tajak 2000. Boh rambot 15.000 3 kilo, ka gadôh rahmat dan kasih sayang Allah. Nanggroe nyoe péng le tapi hana barakah. Aneuk miet muwot-wot, adoe aduen mupake, ngon ma tuan mupake, kemudian ngon lingka mupake, lingka nyan tho adoe aduen, pake gara-gara harta warisan. Uroe nyoe ureuëng na hana bagi harta warisan, Teungku. Meugak-gak meujroh-jroh. Iji meujroh-jroh aju lapan mah pintoe keudè, lapan boh pintoe lé abang meujroh-jroh. Hana bagi-bagi. Sewa saboh pintoe keudè di 25 juta, meujroh-jroh. Keu jih undum-undum, hana bagi-bagi, muploh dong meuninggai ureuëng cit, nyan zalim. Rot teuh taneuk tamong syeuruga ketika kita menzalimi orang lain, teungku-teungku sekalian. Hana bagi, alheuh nyan cok hinan. Kemudian lé ureuëng chik geubatasi, lé mak geubatasi harta warisan aneuk. Hanjeuet, zalim, bagi harta gob. Ibadah rukuk sujud sabe. Zikir, meuratéb, sabe-sabe malam Jumat jak harta adoe tan tajok inoe uroe. Ikheun lé adoe, "Bang, neubi harta ku nak peugah rumoh bi." Hana dan jeuet-jeuet. Jih nyang jeuet. Ya adoe hana jeuet, rot di mandum-mandum. Hana bagi-bagi, hana bagi-bagi sampai ka meuninggai aneuk saboh. Meuninggai adoe saboh. Ban meuninggai adoe na tinggai aneuk yatim dua boh. Ketika na tinggai aneuk yatim dua boh, ijak bak apa-apa, geupeugah mawa na harta jameun ilong hinoe bak droeneuh. Geupeugah na lapan mah pintoe keudè, na dua boh ideh takeubah lé nèk jameun. Ah, pat harta kah? Na geupeugah, pane na harta kah padah dudoe. Ha, ka padah dudoe. Iwoe keudeh bak macék, macék geupeugah padah dudoe, dudoe rumoh kah padah hebat. Nyan ban cara peungeut aneuk peumuen. Dan siuroe keu siuroe pruet raya laju, siuroe keu siuroe maté lam keuadaan lumpuh, siuroe keu siuroe, uroe akhirat singoh taba bubena raya pruet. Pakon? Tapajoh harta aneuk yatim, hantom pernah tabagi harta warisan. Ibadah ju beureuga Teungku meunyoe tapeuzalim mata gob, teutap masalah di yaumil akhirah, pintu syurga tidak dikhususkan kepada mereka-mereka yang menzalimi hambanya. Ha, ngieng cara tamong syurga kan mangat. Bèk, ata gob, ata gob. Padahai dangieng bak pintoe keudè 4 kali 16 nyan ka 200 juta, ka susah tajok pulang ata gob. Nyoe keuh inoe teungku-teungku sekalian. Meunyoe taneuk peugah panyang na that. Ka tawoe lom keunoe. Ka. Jadi pakon uroe nyoe paké ureueng antara wali murid dengan guru pimpinan dayah dan dengan guru nyang aneuk teuh paké eok-eok rata lungkiek. Nyoe keberkahan akan hilang dikarenakan akibat orang yang meninggalkan salat lima waktu. Kan, kan? Jadi Nabi Allah Musa hireuen geupat keuneuk tanyong. Tapi Allah berfirman dalam hadis kursinya, "Wahai Musa, apa yang kau herankan? Sesungguhnya negeri ini dalam keadaan gersang hari ini berbeda 6 bulan yang lalu, disebabkan ada seorang pemuda yang melalui negeri ini. Setelah kau lalui, dia singgah sejenak. Dia istirahat sejenak di tempat ini seperti kau pada 6 bulan yang lalu, dan dia itu yang meninggalkan salat." Ha, tahu nyoe Musa. Ureueng nyang lewat rot meulasah keu tapang, rot gampông keu tapang Mamèh nyoe, kon ureueng hinoe, Teungku. Ureueng laén, ureueng Bayu. Geulewat rot gampông keu tapang nyoe, ataupun ureueng gampông nanggroe laén. Geulewat rot noe, tapi ipiôh siat ijak cok ié, ijak meunan ijak rhah muka, ipiôh inoe tan iseumayang, saboh watèe gadôh nikmat gampông keu tapang Mamèh nyoe. Nyan ureueng lewat. Bayangkan tapeulihara ureueng lam rumoh tan iseumayang, Teungku. Bayangkan ureueng tapeulihara lam gampông nyoe tan seumayang. Ijak u laôt, bak teungoh laôt, jiwoe laôt deh tan seumayang, miseue. Mam nyang laôt kon na seumayang mandum ureueng bu. Nyoe tapeugah contoh wilayah droe maséng-maséng nyang keugiatan droe teuh. Hana ibadah, tamita péng jula jaloe keubeurkahan hana. Keubeurkahan hana mubiôk, teungku-teungku sekalian, akibat orang-orang yang meninggalkan salat lima waktu. Ka. Nyan ureueng nyang jak lewat nanggroe nyoe. Bayangkan lam nanggroe nyoe tan na ureueng ibadah. Bayangkan di Aceh nyoe ka niet ureueng ibadah. Nyang na le kadang-kadang eok-eok rata lungkiek meusapat aneuk miet idéh bak warong-warong, teungku-teungku sekalian. Meunyoe HP meunoe iduek, meunoe buta. Watèe tacék, bit-bit jideungoe main judi, teungku sekalian. Rot toh gèt nanggroe geutanyoe, teungku-teungku. Nyoe mari kita bermuhasabah, bèk peusalah gob nyoe. Pakon kadang-kadang bencana yang menimpa negeri kita hari ini, bima kasabat aidin nas, dengan hasil olah tangan kita masing-masing. Ngon jaroe nyoe nyang peudalem, ngon jaroe nyoe nyang peugadôh agama dan persatuan dan kesatuan, teungku-teungku sekalian. Nah, sebagai referensi yang kedua. Yang kedua, referensi yang kedua. Nabi Allah Sulaiman dialog dengan binatang. Bisa anda dialog beliau dengan binatang-binatang. Ketika meurumpok ngon mie, "Kucing, aku ingin bertanya kepadamu, bagaimana kau cara mensyukuri nikmat Allah?" Ijaweueb lé mie, "Alhamdulillah, aku diciptakan sebagai kucing, tidak diciptakan sebagai babi." Ah, alhamdulillah kucing. Geujak bak babi, "Bi, bagaimana kau cara mensyukuri nikmat Allah?" Iseuôt lé babi. Bahasa Aceh bui, teungku. Habéh halôh lom, hana teu'oh peugah bahasa Aceh. Bui ka geubui, teungku. Ikheun lé bui, "Alhamdulillah, aku diciptakan sebagai babi dan tidak diciptakan sebagai anjing." Jawab lé, "Nying, bagaimana kau cara mensyukuri nikmat Allah?" "Alhamdulillah." Meunyoe timoh peurtanyaan bak droeneuh, teungku, jikheun alhamdulillah ya sayang, jeuet carông jih ngon ureueng han tem kheun. Anjing itu, binatang itu hidup dalam berzikir kepada Allah. Gugurnya pokok dedaunan karena mereka lupa berzikir kepada Allah. Burung yang sedang terbang dan dia jatuh karena mereka lupa berzikir kepada Allah. Ikan yang di laut dan mati karena mereka lupa berzikir kepada Allah. Hidup mereka 24 jam berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ada yang banyak, "Jing, bagaimana kau cara mensyukuri nikmat Allah?" "Alhamdulillah, aku diciptakan sebagai anjing dan tidak diciptakan orang-orang yang meninggalkan salat." Nyan dialog hasil daripada Nabi Allah Sulaiman dengan anjing. Teungku, pertanyaan, jaweueb keudroe. Teungoh-teungoh taduek mugreb, lewat asèe saboh. Pasal cit asèe-asèe nyoe. Lewat asèe saboh. Alèh nyan lewat ureueng hana seumayang, sidroe. Na batèe bak jaroe na sineuk. Dan payah rom batèe nyan. Ateueh soe payah tarom aneuk batèe nyan? Meunyoe bunoe riwayat Nabi Allah Sulaiman, adoh siong, Bu, nyan ka teungku mupat seuôt maté-maté. Ilôn hana peureulèe siong, Teungku sekalian. Meuhot, payah tarom. Ka, saboh. Kemudian, ketika lé geutanyoe na asèe 50 boh inoe nanggroe gampông nyoe. Lewat asèe, asèe lewat 50 boh. Ha? Adakah hilang dampak nikmat dan kasih sayang gara-gara 50 boh asèe lewat nanggroe geutanyoe? Hana, Teungku. Na asèe lam nanggroe nyoe, lam gampông nyoe ureueng peulara. Adakah gara-gara anjing dan babi itu akan hilang nikmat dan kasih sayang Allah lam nanggroe nyoe? Han, Teungku. Meunyoe tapeugah gara-gara anjing dan babi hilangnya nikmat dan kasih sayang Allah, sungguh keberkahan itu tidak akan turun pada orang-orang yang di negeri Takengon dan di Brastagi. Di Brastagi, Teungku, lam keubon asèe mandum ngon bui, Teungku. Tapi boh kol bubé raya, Teungku. Boh labu bubé raya, Teungku. Han gadôh nikmat dan keberkahan walaupun tubuh mereka najis mughalladhah. Tetapi satu orang yang lewat di negeri kita tidak meninggalkan salat, adakah hilang nikmat dan kasih sayang Allah? Jawabannya pada cerita Nabi Allah Musa. Pakri kheueh tapeulara lam rumoh tan na seumayang ureueng? Hék tamita péng jula jaloe. Nyan kheueh nyan wab gadôh nikmat dan kasih sayang. Bèk na sagai dia yang salah, aku yang benar. Satu kita tunjuk terhadap orang lain, empat sebagai bahan kajian dan introspeksi kita. Uroe nyoe, Teungku-teungku sekalian, untuk tapeugadôh yang namanya ini dan itu, mari kita bersama-sama di dalam dua jamaah. Yang pertama jamaah majelis ilmu agama, yang kedua jamaah salat lima waktu. Meunyoe taneuk peugah panyang-panyang that, dan sebagai penutup saboh teuk mantong, Teungku. Saboh teuk riwayat mantong. Ketika dalam laôt raya, saboh kapai. Lam kapai nyan kok ramé ureueng, barang-barang eksodus mandum. Bak teungoh laôt nyan, kapai hampir tenggelam. Bak watèe keuneuk tenggelam kapal nyan, jikheun lé nahkoda kapai, "Idong, nyan ubena gajah-gajah teumpom lam laôt keudeh." Ikheun lé po gajah, "Oh bèk, inong kubayeue bunoe." Teungoh lagèe nyan keujadian rab maté, tapi harta meupeutheun, tang-tang he seulamat mandum. Ikheun lé po gajah, "Eh, pat, ubena guda-guda rom lam laôt keudeh, bèk talông mantong." Lé po guda ikheun, "Ubena leumo-leumo bubon laôt keudeh." Lé po leumo ikheun, "Ubena kaméng-kaméng rom laôt, ata droe peutheun, ata gob yue rom." Jadi meunan meukeudeh, ata gob bandum hana manfaat, ata geutanyoe paih that-that. Yue rom meunoe-meunoe laôt. Bak panik ié karab itamong lam kapai, ikheun lé ureueng nyang ka panik nyan, "Ubena gapeuh-gapeuh rom lam laôt." Hai keupeue gapeuh, hi brat gapeuh sang watèe meunan, Teungku, keuadaan. Hi brat geuhon gapeuh, pakon ka panik that-that. Akhé jih, asèe hideh bak teungoh, bak ujong kapai, bak ulèe kapai, ang ong, ang ong, ang ong, ang ong su asèe. Ikheun lé nahkoda kapai, "Nyan asèe nyan gara-gara panik ka rom lam laôt keudeh. Gabuk mantong jih, susah geutanyoe su jih." Geubeudôh syèh teungoh geumeuzikir geuduek. Peue ka peugah? Asèe ka rom laôt. Meusaboh makhluk Allah hanjeuet peupo laôt. Mereka hidup dalam berzikir kepada Allah. Teuma soe cit nyang tarom? Geukheun lé syèh, tapike hana hayeu. Nyang ureueng nyang tarom lam laôt, makhluk nyang harôh tarom lam laôt ngon seulamat mandum-mandum, gajah-gajah mandum, ureueng nyang tinggai seumayang. Ingat lé nahkoda kapai. Berarti droe ku ilèe lam laôt na. Jih phon hana seumayang ku. Nyang keu jih, ié tanyoe nyoe bandum salah gob, droe teubeutôi seumayang dan gob ilèe di uroe laôt. Eh, droe ku ilèe. Ibela droe, buka. Bi bukti uroe nyoe. Pakon ureueng nyang tinggai seumayang tarom lam laôt, pakon hana asèe? Ha, bodoh lôn peugah keu syèh. Meunyoe tayue jaga barang bak asèe, singoh beungoh barang lagèe sot, jih mantong lagèe sot iduek, nyan kan, Bu? Nyan bukan? Nyan, Bu. Meunyoe tayue jaga barang bak ureueng hana seumayang, singoh beungoh ban tabeudôh, jih gadôh, barang-barang gadôh. Kiban, Bu? Nyoe nyan. Oh, meunan nah. Berarti ku grob lôn keudeh. Dek ka grob, ka tobat. Ya, nyang inti jih, geutanyoe nyoe hana yum ureueng hana seumayang, Bu. Gadôh nikmat kasih sayang Allah tok gara-gara geutanyoe. Dek peusalah gob, teungku-teungku sekalian. Bagaimana cara membangunkan anak-anakmu ketika salat subuh? Ditanyong lé sidroe murid, geujaweueb lé syekh, "Bagaimana kau membangunkan anak-anakmu ketika mereka dalam keadaan gempa?" Kupaksakan dia tarik keluar. Kalau dia ndak bangun, kujambak dia, kutarik, kumarahi dia. Kenapa? Supaya tidak ada runtuhan bangunan di atasnya. Begitupun juga kubangunkan mereka ketika salat subuh. Maka aturan lam dayah ka beutôi, Teungku. Beudôh jak rhah phon. Jak keudua beudôh, jak keulhèe hana beudôh. Peurintah gurèe nyang ba ié cok drong teuma, oh, puam geubeudôh ateueh. Nyan ka beutôi nyan. Nyang keujeuet ureueng nyang hana seumayang, hareuem tinggai di ateueh bumoe Allah nyoe. Soe lom nyang hareuem? Toke sabé nyan. Meunyoe toke udeueng hana hareuem tinggai. Meunyoe toke sabé, hareuem tinggai ateueh rhueng bumoe Allah. Abu Ali geuék Pajero Raya, geuék Abu Ali geuék moto 8 miliar, bah geuék keudeh. Pakon? Bak jaroe gobnyan ummah teungku. Abu Mudi geuék moto meuhai, bah. Abu Lhok Nibong geuék moto meuhai, bah. Pakon? Karena bak jaroe Abu Lhok Nibong ummah aneuk-aneuk nyang geudidik nyang akan mengawal bangsa dan agama buat masa akan datang. Guda Nabi Muhammad, guda putéh nyan, guda prang 12 miliar yum teungku. Peue lah moto Abu nyoe 1 miliar teungoh. Hana heueh, hana yum. Mai donya kadang ngieng ureueng malém nyoe ka ék moto lagak bacut. Ha, donya. Donya. Nyang paih lé Abu kan itangen geuék dari hideh geujak keunoe u Tapang Mamèh ngon itangen geujak jak seumeubeuet. Lhèe goe rot ranté trok keunoe ureueng beuet kaya woe. Nyan kopah dah. Nyan ban keuadaan. Nyang hana hak ék, nyang mewah-mewah dan hana hak udép lam bumoe Allah, mereka-mereka yang membunuh anak generasi bangsa. Siapa? Para mafia sabu. Saboh-saboh ikoh takue aneuk geutanyoe. Jiék moto lagak, mereka sedang bermaksiat kepada Allah. Hanjeuet peugah-peugah awaknyan teungku maté deh. Keu teungku jeuet peugah maté. Nyoe ban keuadaan. Jadi mudah-mudahan teungku-teungku sekalian, adak tapeugah that-that pih, hanjeuet keu manfaat pih, tapike tanyoe, tapi manfaat nyoe leubeh raya teungku-teungku. Pakon? Nyang neucok keusimpulan uroe nyoe, nyang tinggai seumayang, nyan keuh ureueng nyan nyang peugadôh nikmat kasih sayang Allah lam bumoe nyoe. Teungoh meu'en chip nyoe bak ureueng, crot iputa kan. Seumayang han sapeue tan. Nyang keuwab jih. Dan peugah-peugah, droeneuh pih kamoe peugah tan seumayang, nyan pih bèk. Tapi uroe nyoe kiban cit, rapatkan barisan untuk salat berjamaah. Insya Allah negeri ini akan baik. Semoga apa yang kita bicarakan dan kita utarakan pada hari ini bermanfaat. Ambillah dari segi positif dan jangan ambil dari segi negatif. Mudah-mudahan dalam pertemuan kita pada hari ini, ini yang awal dan bukan yang terakhir. Dan yakin lôn, meunyoe uroe nyoe nyang phôn dan nyang terakhir, kesimpulan uroe nyoe berarti khutbah ka sép ék nyoe mantong, han meurumpok tadi. Tapi yakinkanlah, suatu saat kita bisa berjumpa kembali pada waktu yang berbeda dan hari yang sama. Mudah-mudahan, ateueh kekurangan yang ulôn sampaikan, mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya.